Tuni Kuki actor na min phao tah Sir Tony toh kakisuto lhonin. Ama hi tula tua dai nam sung uva dinga hi film langa khangtou mama jeng actor minthang tah ahin. Ama hi mabana jong film hoi tah tah abolin, tunai cha jong film thah release khat abolin, ipi tai? Chonlam Bei. Chonlam Bei film thah khat jong ahin bol in. Tua hi ama hin amon amon a shoot jong ahin bol ding, ini kithopi cheh diu ahi. Ama hi director jong hi, actor jong hi. Ha? Charity show ri to mo. Charity show ahin bol ding ahi ama hin. Ama hi het diu khat chu actor jong hi, director jong hi, producer jong hi, inam sung uva dinga, hitabanga film langa thum hi khat na pui jou thei ding hi mo umlou chu na sir. Mai mai ni hilou na khat dan. Jia na. An kingol long le kho kisa lou iti. Acha. Ahivanga, phatah cha na jil masat lou le mo bol hi vo film bang. In gap jeng thei. Sir pa hi album langa jong tamtah na tho lou ahitan. Film langa jong tua hi, tulai ka next sponsor de, tuni soi kai de. Tulai tah hi, ama hi aphao pen. Ti de hi mai nam sung uva dinga. Mi kineosah, mi fel, mi tomngai ahi, ama hi. Thank you, thank you. Nang jong diau tin. Tua hi, Molnom lang kache lhon hi, actor Sangbai toh hin. Gari toh lang ei hil them ta e, ne ko hin. Alto car kitoh la, kilhai ve le sa. AC car ei toh sa hi. Sir, tuchung na film bol hi na. Ipi a nu ma ha a, ipi ti a? Action film making hi, neo khat la lama chu sumang lut vala na. Minute 5 sin te khon ni li chang kisulut cho. Acha. Choreographer koima thiam kem lou na. Nam ale pi te nei dam lou na di val fight kisil na. Acha. Ale sir, lhangpi a hi na. Film khat nan shooting na a hi, ni khat ni a jo vang tha di ya. Nei la. A lha, a lha lut di cho na. Kei a hi 192 days e. Ngasa mong mong chu na. Tu chan a hi perfect nai lou. Editing kibol tha kit ding nai lai. Tua na film tha hi ka vet dan a advertisement ho, chomkhat nan su jap ho ka vet le nasa mong mong South India te toh kilou ta ho la. Fighting ho vet na. Ei jong South ho ki sila. Ahi thei le, South Gunda ho hi sir ka lunggel khan sei lang. Gunda ho hi neo khat pilhing deu hen lang. South India a bang upa lhing set set ho hen lang le phatin. Exactly. Eiho langa Gunda ho hi khangthah chapang cha cha ngen hi ven. Hiche neo khat hi avet hoi mo jep kasa jep chu na. Ei chu Chonlam Bei a villain pau na mu deu hen na. Jason Munlo toh LT Khaute na amul pa. Among lhing a chu upa lhing set set ngen Gunda ga pu hi. Inam sung uva hin bol. Sir Boijang loi na. Nge Sir Boijang ho bang as. Tu chong Sir Boijang in mun jo hi profile la na mu tham kei ka lungkham chu. A jem lou je memento khat lang ka kisan ken. Ai, Sir Boijang in kei ama film thon ai ko lou vang he ka po na tho chu. Ama special appearance na. Yes. Chom chi ka na. Pa hi Gunda ho jong hi pilhing set set la vang pha na. Ajeh chu beto Vijay sir ho tua si Tamil Nadu CM pa ho bang na. Surya loi. Surya ho bang ho beto. Dhanush loi. Nge. Tum dia ka na bang hon Gunda leader ding hon, Songila pa ho bang, pa khai ho bang ho. Na, pilhing sa ta chu. Minister role a. Minister role ham chong kan lou. Tua ho Gunda role ho hi ipi ham. Thiam mo lou. Fighting jong thiam mo lou, ba chapang jep kasa chu. Kei vang chu villain role a hi pha jong um nai poi na, hero kai masang a chu. Oh. Poi na mai pi na ve lou chun ka character. Very, very, very difficult hi jong. Difficult hi jong. Ma lunggel ga kisei khom e bo ve director pa koma hi. Mabana hoi ding dan pa kibol le. Tua hoi jong chun thiam soh kei ve. Jong le ne hoi ga pilhing diu hen lang, fight lang fu hen lang, pilhing set set in Gunda role jong um thei hen lang na. Ti chu lunggel kisei bo ve. Tuni actor Tony toh ka kimuto jeng ka kipah in, nabonchauvin mangpha. Thank you.